Mumat ngon hak-hak droe teuh, antara hak dan batil gitu kan. Jadi antara hak dan batil nyoe kan na dua boh konsekuensi gitu. Maka di dalam perjuangan nyoe, geutanyoe na konsekuensi perjuangan, resiko perjuangan, dan tanggung jawab perjuangan. Nyoe rumus. Meunyoe dalam kehidupan nanggroe nyang ka merdeka, tanyoe rumus udeb tanyoe lhèe cit. Peue? Phôn ikhtiar wajibun, berusaha untuk tanyoe tameuudeb ngon saboh bansa nyan, taat dan patuh, peulom hukum Islam di Aceh nyan. Keudua, geutanyoe meumandum usaha tanyoe nyoe tapeujok bak Allah. Keulhèe, tanyoe saba di jalan Allah. Ha, jadi rumus-rumus perjuangan nyoe, uroe nyoe kan hana soe keumukakan di Aceh nyan. Sehingga uroe nyoe bansa Aceh trauma ikheun, traumatik. Na terjadi, na saboh kheun ya dalam perjuangan, ketakutan. Pakon? Karena sipa-i dipeumati mental dan moral bansa Aceh, sehingga ureueng Aceh nyoe dipeuya-peuya, sehingga bèk peugah lé perjuangan nyan ka meunang jih. Ha, nyoe contoh meuseu, hai lakèe meu'ah beurayeuk, dengan berbagai alasan ataupun argumentasi ataupun dalil-dalil yang diucapkan lé Teungku Khalifah bunoe, menurut gobnyan memang lagèe nyan. Ha, na ureueng nyang jeuet geupeugah secara gamblang, jeuet geupeugah secara bukon rot likot atau na cara-cara yang lebih aman. Nyoe memang umum nyoe. Tapi nyang tapeugah lé geutanyoe umum nyoe menyangkut dengan hak geutanyoe. Meunyoe hak geutanyoe ka tapeugah nyang dilindungi berdasarkan hukum Islam dan hukum internasional, meunyoe antara hak nyoe hana jeuet peugah lé, berarti tanyoe kon sidroe peujuang. Nyoe konsekuensi kheun. Ha, beutôi meu'ah tapeugah. Meusipa-i mantong nyang bansa blaih di laôt, iji beuhe di mé budé, dibeuhe mantong, ireupah nanggroe, dipoh geutanyoe. Pakiban cara geutanyoe ureueng po rumoh, kaya teuh keu pancuri, kaya teuh keu tikoh. Lôn bali ba, lôn tinggal lôn peugah-peugah ata that, tapi ya. Karena jih rumus perjuangan memang lagèe nyan. Na konsekuensi perjuangan, na resiko perjuangan, ikheun pengorbanan, na ikheun tanggung jawab perjuangan. Man disakalon uroe nyoe, nyang kejadian MoU nyan, nyan hana sapeue na inan di. Hana jeuet tamuman nyan. Meumandum nyan asumsi dan ilustrasi, meulumpoe. Kiban jeuet lôn kheun lumpoe? Hana imumat ngon hukum, tapi dimumat ngon janji penjajah. Hana mungkin sidroe bupati dikeureuja bak penjajah sebagai jaroe, sarong jaroe gaki jih, sebagai gubernur, sebagai DPR, jih dimeujanji ngon rakyat, tetapi janji jih han ék peutanggung jaweueb ketika dilanggar dan dipeukabeh lé penjajah, karena jih aneuk jajahan. Meuho kan kalimat lôn peugah nyoe? Meuseu sidroe bupati, sigohlom jeuet keu bupati, jih ka peugah kampanye, meunan cit gubernur atau DPR. Dimeujanji jih watèe kampanye dengan visi dan misi jih bunoe, lumpoe. Nyan lumpoe nyan keu lôn. Visi misi nyan lumpoe basa Aceh. Ha, bukon planning jih ukeue nyang hana, nyang direka-reka. Tetapi, ijih hana dipeugét saboh fakta integritas bahwa janji dan lumpoe jih nyan akan dipeutanggung jaweueb keu ureueng nyang dimeujanji. Sehingga konsep dasar hierarki kekuasaan nyan akan menterjemahkan janji jih oleh kekuasaan pusat di Jakarta. Maka mamandum janji bansa Aceh nyang na dimeujanji ngon rakyat Aceh, ateueh jaroe sarong jaroe gaki penjajah dipatahkan, dilumpuhkan, dipatahkan dan dipeugadôh oleh ateueh nan hierarki kekuasaan Jakarta. Maka uroe nyoe, soe mantong nyang jeuet keu sarong jaroe penjajah di Aceh nyan, ijih akan dimudeb deungon janji-janji palsu, geukheun nyoe keumunafikan. Ha, maka mamandum penjabat sipa-i nyan, nyan munafék mandum nyoe kheun lôn. Pakon jikheun munafék? Karena watèe dimeujanji, han ék teupat janji, karena dilanggar lé majikan jih Jakarta. Meunyoe geutanyoe bansa Aceh, geutanyoe peujuang Aceh, dijamin oleh nanggroe teuh, janji geutanyoe, ateueh nan janji aneuk nanggroe akan ditanggung jaweueb lé nanggroe nyan. Arti jih lé bansa Aceh nyan, lé nanggroe Aceh. Sabab geutanyoe kon tamudeb ngon hukum manusia, tamudeb ngon hukum Allah. Sedangkan Pancasila nyan hukum manusia peugét nyan. Kon Quran, kon sapeue, kon agama nyan. Nyan geukheun budaya nyan kheun. Pancasila nyan budaya, hasil karya cipta manusia. Nyoe ka trang lé bak teumpat nyoe. Ha, meunyoe nyoe ka trang, sang ka mangat lé jih, hana lé meuraba-raba watèe tacok keuputusan. Pakon? Sabab keuputusan Banda Aceh adalah keuputusan negara Aceh. Keuputusan Lamiet Jawa adalah dalam teuntèe keuputusan negara Jawa nyan, Indonesia nyan. Karena banmandum jeuet dibatalkan. Contoh, bukti janji di Helsinki. Dibeuh nanggroe, dibeuh huköm nanggroe, dikoh budé, dipeububar institusi nanggroe, ternyata zero uroe nyoe kan. Nyan nyoe masa kheun ureuëng tuha jameun kan, bék lé ureuëng ék-ék teuh malée kan. Ék 7 uroe ka lheueh tuh malée teuh. Bahkan karena janji nyan hana jipeuteupat. Karena janji. Tuan? Oke. Na nyang sambung. Teubuka mik ya. Ha, maka meuwoe bak peue nyang geucerita lé Teungku Khalifah bunoe. Di sinan mengandung lhée boh makna. Konsekuensi perjuangan, risiko perjuangan, geukheun pengorbanan, dan geukheun tanggung jawab perjuangan. Jadi, meunyoe dalam susunan hierarki kekuasaan negara Aceh, setiap janji aneuk negara, setiap janji penyelenggara negara Aceh, ikheun institusi, setiap janji aneuk nanggroe Aceh atau warga negara Aceh akan dipertanggungjawab lé negara Aceh. Pakon? Karena tanyoe kon huköm dipeugah lé manusia, nyoe huköm Allah. Banmandum ureuëng ketika jih taat dan patuh kepada Allah, jih geukheun nyan umat Nabi Muhammad, dan jih nyan taat dan patuh kepada huköm Islam, kon huköm manusia. Meunan ilée leubeh kureueng, supaya nyoe nyak jeulaih ilée. Kenaikan hukum haji. Ya, kena gitu. Beujeulaih, bék meupeuleueh, Abah, nah, bék meupeuleueh. Bék meupeuleueh, berarti kan tujuan yang tujuan ikhlas. Jroh, terima kasih. Peukara risiko, geutanyoe apabila ka tameulangkah droe, tapeunyata droe sibagoe sidroe bansa Aceh, memang nyan ka risiko, ka tamong dalam risiko. Peue lom geutanyoe ka tamong lam sumpah, ka tateupeue inan, harta ulôn, nyawöng ulôn. Nyan risiko nyang paleng rayeuk nyang harôh takurban droe teuh, nyang harôh tapeuduek ikeue dari segala-galanya. Maka perjuangan bansa Aceh peunoh deungon risiko memang. Jroh, terima kasih bacut daripada lôn, lanjut rakan-rakan nyang laén. Leupie-leupie that, hana su tabong badi. Lôn sambong bacut kan, walaupun ka teurimong peurintah bunoe UN kan, lôn rasa hana jeuet dai, nak panas suasana kan. Cuman bacut tagadée informasi, ukeue nyoe, selaku kamoe lam nanggroe, juga generasi Aceh lam nanggroe, peu kheueh saboh-saboh maklumat nyang harôh kamoe mat dan ho kamoe tuju. Dan na ka, kalau tabicara perjuangan Aceh Merdeka, na ka. Dan kiban ka, dan peue nyang harôh kamoe lakukan. Nyang sehingga geutanyoe beutateumeung lagée tujuan dan harapan indatu geutanyoe. Nyan peue nyang harôh kamoe lakukan. Ha, sementara alam mantong gét, angén mantong gét, uroe mantong gét. Ha, meunan tajak mantong mangat, pikiran mantong bereh. Ha, lôn rasa lagée nyan pertanyaan lagée lôn. Gurée-gurée. Jroh, terima kasih Teungku Khalifah. Uroe nyoe geutanyoe na dalam, jeuet keu nyoe dalam masa-masa siri pemantapan ideologi. Peukara geutanyoe kon lagée asèe meunanggong, geutanyoe kon lagée asèe seumeudroh. Nyan peukara-peukara nyang neupeugah lé droeneuh nyan adalah peukara teknik. Jadi, apabila teukatok bak masa nyan, nyan hana lé, hana teupeugah lé lam rum nyoe. Apabila na ureuëng peugah, lôn sendiri akan nyak seutôt seupôt ureuëng nyan. Nyan na kuasa lôn, masalah droeneuh. Jadi, uroe nyoe peumantapan ideologi. Apabila na kayée singoh, meunyoe nyoe hana mantap, keupeue kayée le that teuma ka tajok musoh, tameurah, tayue koh, keupeue teuma. Reugoe-goe ubena. Nyan bunan teupeue lé droeneuh, nyang kayée-kayée nyang ikoh-koh baroesa kon data awaknyan nyan. Ata kamoe jok, ata bansa Aceh jok bacut-bacut sapo. Tapi karena ideologi nyoe hana mantap, maka terjadilah menyerah. Nyan penyebab-penyebab menyerah, koh udé, kayée gara-gara karena nyoe. Nyoe nyang paleng that penting, meunyoe nyoe hana iteusoe droe, bansa Aceh hana iteusoe droe, soe lawan jih, soe ngon jih, nyan cukup bahaya apabila na barang. Meunan na jroh, terima kasih, jeuet neusambong lé Teungku Hos atau rakan-rakan nyang laén. Silakan. Kiban Teungku Lopez. Lôn jaringan kunéng, jaringan kong meungkaka lagée nyoe. Jroh, saban jih ngon lôn. Laju lom ba Teungku Kamil. Meunyoe Aceh meurdehka mantong bak keureutah suara, hana risiko. Risiko bah mat lé kamoe nyang muda-muda mantong. Ngon nyan pih han geutem peungaroh ureueng kadang. Nyang keureuja pemuda. Kadang na ureueng keuneuk teumanyong bak Teungku Agam, yue teumanyong laju. Keu nyang gohlom tayue kenalan, bacut kenalan gurèe kan. Nyoe rimueng toh nyoe. Rimueng Jeunieb peue nyoe? Cit konfirmasi sigoe. Rimueng Jeunieb mah. Kon, kon, lôn di Pidie, ya. Gèt, gèt, rimueng Jeunieb. Gèt, gèt, gèt. Rimueng Jeunieb, Banda. Jih gampang deungoe keudroe deh. Tanyoe Teungku Khalifah, nyang hana risiko nyan tuléh Aceh Merdeka bak keureutah suara watèe pilkada, ka habéh urusan. Risiko bah mat kamoe nyang muda-muda. Kon, kamoe mantong muda cit Teungku. Kon masalah keu risiko uroe nyoe. Kon masalah keu risiko, ulôn peugah nyoe ka siap. Lôn lahé di Nisam. Jadi watèe lheueh syahid Abdullah Syafi'i, rapat Mualem di Alue 2 Nisam nyan na lôn. Ha, teuma lôn mantong ubit ku. Jadi peukara Aceh Merdeka nyoe lôn kon akhé 98 ka lôn tu'oh. Dan 'et uroe nyoe lôn mantong lôn seutôt seucara pribadi lôn. Dan di likot lôn na rakan-rakan nyang seutôt lôn. Ya, meunan. Dan tanyoe na rakan teujinot di, nyoe di nanggroe Aceh nan 17 boh titik. Ka lheueh lôn peunyata gubunur, maka jih hana tapeugah haba inoe. Untuk lôn tamong lam likot, lôn jok lumbôi lôn blah déh, lôn jok lumbôi lôn blah noe. Ya, lôn na misi cit, saban lagèe ureueng droe cit, ban cara tapinah ranté keuzaliman bak bansa Aceh nyoe deungon cara peue uroe nyoe. Meunyoe memang undang-undang prang, ya tareubot lah. Memang undang-undang prang maté risiko jih. Ha, siapkan amunisi, siapkan ekonomi. Nyan lagèe nyan. Nyan secara pribadi lôn, pemahaman lôn lagèe nyan. Ha, mungkin nyan lah sebagai gagasan lôn. Lagèe nyan, laén sambông bacut, ah. Ah, bèk lé, host. Jadi, nyang geupeugah lé Teungku Khalifah meunoe, uroe mantong gèt, angén mantong gèt, suasana mantong gèt, berarti tujuan gobnyan seumeuntara mantong gèt suasana nyoe, bagi geutanyoe nyoe, kiban nyang harus tapeulaku supaya nyak gèt akhé jih. Meunan Teungku Khalifah. Lôn ka lôn jak Barat Selatan, Aceh Teumì, nyang nyan Tenggulun kan, Banda Aceh, meusaboh Aceh lôn tajak, hana tajak lom Simeulue dan Subulussalam. Hana meudaleh nyan. Bah tapeutrang, jadi dak rakan-rakan nyang memang jih beungèh geutanyoe, berarti kon ngon tanyoe. Meunan mantong. Tapeugah peukara Aceh Merdeka, tapeugah kon peukara keu ya teumakot. Nah, meunyoe teumakot hana tajak lam peujuangan, takoh neuleueng keudroe teuh. Meutajak piléh bodin pih keunoe renteng, peulom tamuprang. Meunan lah kira-kira. Nah, memang darah nyan teutap darah nyan, hana peue tapeugah jih. Nyoe kon darah nyan ada ka taduek keu panglima that, tapi teutap jeuet keu cuak. Meunan jeuet tapeugah haba gata. Mang ka tapeugah haba gata. Nyang peureulèe lôn uroe nyoe, lôn ka lôn telusur. Dan lôn ka lôn meurumpok alim ulama, umara lam nanggroe, lam peusahé buet nyoe, na ka. Di uroe nyoe lôn krisis. Krisis nyang peurtama ilèe keureut ideologi. Meunyoe tingkat ideologi, kitab tasawuf Aceh ka pernah tabaca, ka pernah tacok kitab tasawuf Aceh nyan di bak Abu Salam. Ha, Abu Salam nyan pimpinan pondok pesantren di Barat Selatan. Ka pernah taijtimak deungon beliau. Ka pernah talakèe fatwa terhadap perjuangan Aceh Merdeka. Di tingkat kitab tasawuf. Maka jih, nyang di likot lôn, na nyang ahli mantek, na nyang ahli tasawuf, na nyang ahli Aceh Merdeka, na nyang dari mahasiswa, na nyang mahasiswi. Nyoe kan ka tapeutrang lam peukara nyoe. Ha, tetapi tongkat estafet teuh nyang akan tamat. Hol teuh nyang akan taikot uroe nyoe. Aceh Sumatera National Liberation Front memang taraweueng indatu. Jadi, watèe lôn gabong ngon hol nyang laén, hideh pih raweueng indatu. Di sinoe tanyoe lôn pribadi krisis, mantong krisis. Ya, lôn hana lôn tem lé sisat lam beungeuh. Mungkin dari lôn lagèe nyan. Ya, seulapeh. Jroh nyang mulia kan, jadi meunoe. Ata nyoe tanyoe tapeugah teuntang Aceh Merdeka, jadi bèk libatkan nyang na, meuteujih, oh, droeneuh ramé. Jadi peugah buet nyoe sidroe teuh tanyoe. Jadi hana meusangkot paut ngon gob, bèk peugah na nyoe jih, Deungon cara peue alasan tapeugah na nyoe jih? Nyoe jeuet keu sasaran gob keu geutanyoe. Lôn sidroe ku peugah ju meunan. Ata buet nyoe rayeuk that risiko apabila geutanyoe sasaran gob le, le antara geutanyoe nyoe. Le that rakan teuh nyoe sasaran ateueh geutanyoe. Adak peugah mantong lôn sidroe ku. Maka jih, watèe lôn kalon bunoe kan, bacut gurèe kan. Jadi lôn im kan, lôn peureulèe bahasa-bahasa nyang bijak, nyang mengarah, nyang galak lôn deungö. Apalagi di bidang pendidikan kan, lagèe geupeugah lé Teungku Agam nyan bèrèh. Lôn siap, lôn teurimong. Karena geutanyoe na keusalahan cit kan, na keulebihan cit maséng-maséng, na keusalahan, hana beutôi teuh mandum, nyan lagèe nyan. Lôn peureulèe cit bimbingan. Maka jih, nyang talakukan nyang rum lagèe nyoe, meunyoe peundapat lôn, hana salah cit. Hana salah. Jadi watèe ka tapeutrang lagèe nyoe kan ka mengarah. Meunyoe meunoe tanyoe, mantong yo nyoe jih lagèe peugah lé Teungku Ratna nyoe, yo teungoh jih hanjeuet. Peugah lé rakan bunoe, bah kamoe nyang muda-muda, hanjeuet, dan nama bansa Aceh. Lôn rasa sama punya tanggung jawab yang sama kan terhadap kebijakan nyoe. Lagèe nyan mungkin pendapat lôn. Gèt, gèt. Neupeutrang sigoe Kak Nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullah. Salam warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah nyang ka geubri geutanyoe umu panyang, sehat badan, teunang pikiran, dan seulaweuet dan saleuem keupada pangulèe tanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka geumé tanyoe dari alam jahiliyah keupada alam Islamiyah nyang lagèe nyoe rupa. Penghormatan ulôn tuan keupada Teungku Agam Ata Allah dan kawan-kawan nyang laén nyang na dalam room nyoe. Memang beutôi cit lagèe Teungku Khalifah bunoe peugah, tapi nyoe peujuangan nyoe peujuangan bersama, peujuangan bansa Aceh. Kon peujuangan ureueng Aceh. Meunyoe ureueng Aceh kan le, awak Jawa pinah u Aceh ka ureueng Aceh, tapi meunyoe khusus bansa Aceh, ya tanyoe-tanyoe lah keuturonan dari nenek moyang tanyoe teuka Aceh. Nyoe setiap bansa Aceh, mamandum ureueng Aceh na keuwajiban, hak untuk tabela tanoh ié teuh, tabela agama, dan tajunjung tinggi peue nyang ka geukeubah lé indatu geutanyoe. Cuma jinoe kiban cara teuma untuk tacok pulang Aceh nyoe nyang ka dimeudoda ka padub ploh thon ka lé peunjajah nyang na di Aceh nyoe. Nyoe keuh nyang wajéb talawan. Lôn walaupun lôn ureueng inong hana yo lôn BO. Nyawöng tarohan pih hana masalah. Maté uroe nyoe hana maté singoh. Ka meunan. Nyan bak lôn. Cuman meunyoe lagèe sabe-sabe lôn peugah, meunyoe jeuet para peujabat nyang na di Aceh, mulai tingkat geuchik, bupati, camat, gubernur, wali kota, sampai DPR mamandum dak jeuet. Geupeuseumpit, geubalek arah untuk tacok pulang Aceh nyoe. Mamandum tanyoe punya hak, punya kewajiban. Kon Aceh nyoe kon punya kelompok, kon punya golongan, kon punya hon. Segenap bangsa Aceh mandum punya hak, punya kewajiban untuk perjuangkan Aceh nyoe. Cuma lagèe host peugah ya, lawét-lawét nyoe geupromosi, geupeugah bak tanyoe untuk tatuléh bak surat suara Aceh Merdeka beutôi. Nyang keu kali nyoe tabeudôh ilée bak pemilu keu nyoe. Ci banmandum ureuëng droeneuh nyang na di Aceh. Ci neusebar-sebarkan, tuléh bak surat suara Aceh Merdeka. Enti jeuet. Nyan nyang lôn harapkan lagée kamoe sika di luwa nyang mita breueh siaré. Ka meusiseue mandum rakyat Aceh u nanggroe gob. Sedangkan hasil bumoe Aceh le kon bacut-bacut. Abéh kuet lé gob tu. Nyan tulak gantoe. Kiban Teungku Khalifah ka trang, ka meuarah, ka lheueh geubimbéng, nyoe gohlom talakée bak Teungku Agam bacut treuk. Halo, Teungku Khalifah, na. Halo, halo. Meunyoe pribadi lé dipeugah gob mengarah, mengarah sibrak mengarah. Ka. Lôn teuk akan lôn kontak kembali dari likot kan, nyoe pih jaringan hana paih. Hana paih jaringan. Beuh, untuk lôn tamong Teungku Agam, teuk kan lôn lét rakan-rakan teuk. Hana paih, hana paih nyoe jaringan. Jaringan kureueng deungon beurapa ka putôh. Karena posisi binéh laôt nah. Gét, gét. Tapeujok mic bak Teungku Agam Atallah, silakan Yang Mulia. Gét, kru seumangat, jroh banmandum. Sabab peue nyang tapeugah nyoe, tanyoe kan sabe-sabe bèk isé dari garéh neuduek droe teuh. Karena meunyoe tameuceukat peujuangan, meunyoe banmandum bansa Aceh ka ipeugah peujuangan, nyan salah saboh seunjata paleng ampuh keutika babah ureuëng Aceh ka iteubiet merdeka lé babah, ka iteubiet banmandum lé babah. Jadi, soe keumanyak tham nyan, seuluruh Aceh nyang bergema, lagée meunyoe tapakée towa beukeun corong mi kan, bak meunasah tapeugah beutôi kan, bak lheueh taazan cot uroe, peue keu azan asa sampai maghrib, sampai isya. Nyoe mandum geutanyoe ureuëng Aceh peugah pengumuman lom mandum. Soe keumanyak tham? Na i Koramil na padum droe ya tamong saboh gampông seuluruh Aceh nyan, saboh keucamatan. Hanjeuet. Nyoe kan di sinoe, di sinoe keuh peureulée geukheun syiar. Syiar nyan kan peukheun ukhuwah, ukhuwah Islamiyah untuk tategakkan kebenaran nyan, tategakkan hak geutanyoe nyan antara hak dan batil nyan melalui peue? Melalui kesepahaman, melalui saboh ideologi Islam nyan, sehingga deungon sendiri jih, ureuëng Aceh nyan itamong jiwa-jiwa fisabilillah nyan. Meunyoe ureuëng ka na jiwa fisabilillah nyan, deungon rasa keikhlasan gobnyan bunoe, deungon na ileumé peumantapan mental dan ideologi Aceh nyoe, sehingga timoh rasa beuhe nyan, beuhe nyan kan jiwa fisabilillah. Nyoe leubeh saboh contoh, bah. Pakon uroe nyoe nyang mantan panglima, mantan berarti beukah lah. Pangkat ubé raya jeuet ipai. Hai waki gubunur awai. Menteri luar nanggroe gubunur awai. Tapi pakon harôh dikawai woe gampông, gampông Reungsi bak tanom peusahat uroe jih. Ya, arti jih bak ikoh boh awai lah. Payah ikawai keudeh. Deungon peue ikheun nyan, basa Belanda ikheun nyan verrader. Ureuëng nyang kawai ikeue likot, na ajudan, na pantôb, pasukan tertutup, pasukan nyoe. Na teupeue pakon? Karena memang kan huköm Allah nyang ipeujak, hana jiwa fisabilillah nyan. Pakon watée jameun, ipajoh boh manok, iplah lapan. Deuk lom siteungoh pruet ipajoh bu, hana peunoh pruet lah. Ipiep rukok, ibagi-bagi lom trok tujoh. Tapi watée ihadang kafé beuladeh laôt nyan, beuhe kan? Hana meukawan lom, maté tem. Pakon uroe nyoe pangkat ubé raya, jabatan ubé raya ijok lé sipa-i. Tapi, hana beuhe lé. Nyan teupeue pakon? Karena jiwa fisabilillah lam dada jih ka geutarek lé Allah. Nyoe peureulée neupaham dan neupahami nyoe. Keutika syiar ideologi Islam nyan ka itamong lam banmandum ulée ureuëng Aceh, lam dada ureuëng Aceh, deungon rasa istiqamah gobnyan, deungon beutôi-beutôi gobnyan yakin dan percaya bahwa nyang geupeubuet nyan peurintah Allah, nyan sipa-i nyan persis lagée Amerika di Afghanistan, baik plueng. Masalah jih uroe nyoe, na peunghambat, peunghalang, na saboh peunyakét, sehingga geukheun nyoe basa gob sindrom. Nyang ipiye-piye lé ureuëng dipeuleubeh-leubeh di gampông, ikheun ka lagée saboh peugah lagée tanyoe seumah bak kayée, tapeuduek bu panji lah. Keunan ladôm jak peuduek boh kayée keunan, jak peuduek bu panji, meunyoe lôn jameun bu, cit lôn ureuëng batat that ureuëng. Sabat nyang kata geumeubeue awai kan, ubé na peukheun-peukheun nyan. Iya bu kheun, nyoe kheun basa gampông, iya bu boh kayée, pajoh ilôn nyoe. Bang, kai pajoh lé jih na taroe na cit. Lôn pajoh dah, lôn hana ya lôn jak bak kayée jameun di guru ya peuduek-peuduek makanan na pajoh ilôn. Ha, maka ilôn meunyoe gampông nyan tanyoe cukup batat ureuëng. Hai pokok jih teungoh ureuëng ka peuduek nyan kadang. Na, mantong na tanyoe, mantong na nyang peucaya nyan gampông nyan kheun teumasok dinamisme, animisme ikheun. Ureuëng peucaya keu bak kayée rayeuk, ureuëng peucaya keu ya ika-ika bu panji nyan. Meunyoe Singapura, lakée ma, Singapura ka le Cina. Karena bak binéh jalan dum peukheun teumpat peuduek boh kayée keu Tuhan Cina kan. Beudôh lôn ucok plastik, pasoe lôn nyang plastik nyan. Kapri meu sikilo apel ngon boh jeruk nyan. Hai peue kacau keu Cina, peue cit kai pajoh Tuhan nyoe, keu nyoe Tuhan, kai pajoh Tuhan. Pada layée nyan, kacau ju lôn. Tapi abéh Cina nyang peuduek nyan peukara kan, tapi meunan urusan mah daripada layée nyan. Ha, meunan kheueh kira-kira. Jadi jiwa dan semangat fisabilillah nyan, ketika ka itamong lam jiwa dan semangat bansa Aceh nyan, deungon tapeugah-peugah sabe, peusi lagée aneuk miet tapeuhayeueng. Beda aneuk miet tapeuhayeueng ngon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah deungon seulaweuet-seulaweuet Nabi, deungon beda aneuk miet geupeuhayeueng, geupeuék ngon lagu-lagu dangdut. Maka uroe nyoe gara-gara sipa-i habéh aneuk miet dum pun hana teupeue lé fisabilillah Aceh, ka teupeue lagu dangdut Jawa tu. Hai ubit ka na i kota, ka bahasa-bahasa gob. Ka keu lé bahasa Aceh. Watée geupeuhayeueng hana lé do kudo da idang, seulayang prang ka putôh taloe, dak putôh pika hana peue-peue deungon ai ratoh. Dak peue peugah nan. Ha? La ilaha illallah, bubagaih rayeuk hai meutuwah, ka bantu nanggroe. Keunong ngon syair-syair dalam tanyoe peuhayeueng aneuk miet deungon seulaweuet-seulaweuet Nabi, peukheun seulaweuet ngon hikayat prang tabi. Aneuk miet ban nyan deungon seulaweuet Nabi, deungon peue nyang tapeurunoe nyan meutanom lam jiwa jih. Jadi watée lahé ubit ikon jih ka teutanom jiwa fisabilillah Aceh nyan. Maka beuhe bansa Aceh, bansa Aceh geukheun tan ureuëng mulia. Nyang keuinan mulia. Sabab hana budaya di donya nyoe nyang identik deungon Islam keucuali Aceh. Ha, dak bak awak Yordan pih ka lôn kalon, hana ipeue jih aneuk miet lagée nyan. Beda geutanyoe bansa Aceh nyan. Ha, kon lôn sombong, lôn kalon dak di Kairo kan, di Alexandria, Mesir, di daerah-daerah Mesir, na lôn jak-jak keunan. Beda that. Geutanyoe ubit kan ka geupeuratéb ngon hikayat prang tabi. Ha? Ma uroe nyoe? Ka peungaruh peunjajah. Ngon lagu dangdut dipeuratéb aneuk. Ngon sinetron, ibleuet lé aneuk, mai di gabuk sinetron. Ibleuet lé aneuk. Jadi aneuk, gara-gara sinetron, aneuk bansa Aceh nyang ubit cucu nyan hana gét teungoh dilée gara-gara sinetron. Peulom nyang kana peubantu. Uroe nyoe ka lahé peubantu dum, ka lahé perbudakan di Aceh. Rata rumoh ureuëng Aceh, rata rumoh teungku kana budak inan. Hai budak berarti kana ureuëng gosok bajée peubantu. Jameun hana. Jameun Rasulullah, maka Rasulullah geupeulahé untuk geupeumerdeka perbudakan. Uroe nyoe dilindungi oleh negara, beuna lamiet meulhèe boh sapoe rumoh, lagée rumoh camat. Na supir meudua droe, ureuëng beulanja dua, ureuëng kawai peulom gubernur kan. Nyoe kanto gubernur nyang lôn teupeue nyan 47 uroe nyan. Bagian perumahan, peukheun protokoler perumahan gubernur Jawa peuduek di Aceh. 47 uroe peugawée. Padum gaji neukalon? Contoh uroe nyoe, makheun pakon tapeugah nanggroe nyan nanggroe munafék. Mulai tingkat pusat di Jakarta sampai trok gampông nyan ipeulahé lamiet dum, ipeulahé lamiet dum, ipeulahé perbudakan, sampai nyang ureuëng asli nyang DPR RI nyan na ajudan di siblah droe, bayangkan. Jumlah DPR RI di Jakarta 755 droe. Kali 11 droe. Gaji peukheun staf ahli DPR RI di Jakarta nyan 11 juta, 12 juta. Jadi le ilhôi ngon irot nyoe kheun tanyoe na. Peue nanggroe kan? Meunan cit peugawée di Banda Aceh, peugawée provinsi kheun di miyueb gubernur. Na peugawée nyan 13 ribée droe peugawée. Nyan meusaboh surah hana ipeugah siuroe. Meunyoe keupala-keupala dinas cit, hana buet jih itu ureuëng roh. Ha? Jadi keu thanco nanggroe nyan. Kon bansa Aceh nyang hanco, kon nanggroe Aceh nyang hanco. Nyan dai malum uroe nyoe. Nyang hanco nyan keubiadaban sistem pemerintahan PKI, sistem penjajahan nyan keuh sehingga mempengaruhi bangsa Aceh nyang beutôi-beutôi Islam nyan. Sehingga uroe nyoe ureuëng Islam nyang na di Aceh nyan, nyang seutôt Jawa nyan ka jeuet keu munafék mandum nyan. Munafék dan bungong. Nyan tabukti, jeuet tabuktikan lagi. Kiban nyang geukheun munafék awaknyan dijak peujak buet. Ka lheueh tapeugah bunoe kan. Watée dimeujanji, iji janji nyan digantung lé majikan jih. Bagaimana cara ketika iji nyan, nyan dalam sistem lôn kalon, lôn baca. Program kampanye gubernur, program kampanye bupati menjadi semacam pelaksanaan program pembangunan ukeue selama 5 thon iduek nyan. Watée dipeujak nyan, kampanye nyan menjadi program pembangunan nyan dilakukan oleh bupati terpilih atau gubernur terpilih, sehingga menjadi saboh semacam acuan hukum. Tetapi nyan memadum bak babah, watée dipraktek han jeuet, karena diceue lé di Kementerian Dalam Negeri, di bak sipa-i. Sementara menteri nyan adalah pembantu presiden nyang hana hak iceue program-program gubernur yang dipilih langsung oleh rakyat, bupati yang dipilih oleh rakyat. Nyoe hana soe bantah. Contoh lôn saboh treuk lôn peugah. Munafék awaknyan. DPR dipilih lé rakyat. DPRA dah deukeuh ju, DPR Aceh. DPRD lah, ya buh Aceh bacut pun na teuma beda A ngon D saja. Dan DPR provinsi nyan, keu nanggroe nyan, ma ya buh-buh pemerintah Aceh mana na cit keunong peungeut mandum nyan. Awaknyan dipeugah program. Oleh program gubernur diajukan kepada DPR menjadi semacam ikheun anggaran, saboh sithon tahun anggaran, menjadi program gubernur disahkan oleh DPR, menjadi dipeutamong dalam bajet sistem pemerintahan nyan. Lheueh memadum disetujui oleh DPR, dikheun palée lé DPR menjadi semacam program gubernur, dimé lah u Jakarta. Ha? Padahai di dalam proses SP kheun, SOP kheun, Standard Operational Procedure jih, procedure, dalam bahasa Inggris jih. Tapi nyan ka jeuet keu undang-undang harôh peujak, tetapi oleh Departemen Dalam Negeri melalui kementeriannya diceue meudua nyan. Peue keuh ha aneuk yatim nyoe jih, nyan ka lheueh kejadian. Watée diceue lé gubernur, watée diceue lé si Pak I, watée diceue lé menteri sebagai pembantu presiden di